Räägitakse palju Riigikogust ja kummitemplist, et tegelikult Riigikogu on koht, kus asju arutatakse. Ja kui see kummitempli varidele peale kukub, siis reeglina seetõttu, et häälte enamusega surutakse läbi asju, mida millelgi põhjusel ei taheta laiemalt arutada. Ja teine kord isegi väänatakse paragrahve, kui mõni saamatu minister oma tööga tegelikult hakkama ei saa, ei suuda oma mõtteid Riigikogusle tõestada. Ma usun küll, et see aeg peaks Eestis möödas olema, et kui meil on kodukorraseadus, siis me peame täitma kodukorraseadust ja kui seal on ka kindel kord, kui ta eelnõusi menetleda, siis vaatamata ministri soovile või valitsuse soovile peaks need ikka menetlema nii, nagu kodukord ette näeb. Ja teine asi on veel keerukam, et see nüüdki suletud uste poliitika on tegelikult eelmise sajandi poliitika. Tänapäeval info jõuab kõigini välgukiirusel ja välgukiirusel inforuumis pidada mingeid nõupidamise kinniste uste taha on tõelt lollust. Kõik see muutub väga ruttu avalikuks ja seetõttu ongi mõistlik ka neid jutuajamisi pidada avalikult. Ja ma usun küll, et need kokkulepped, mis praegu on, kuivõrd saab Riigikogu komisjonide tööd avalikumaks teha, kaasates eri huvirühme, et kui nad käiku lähevad ja kui nad aitavad ka. Hääletada tõesti saavad need, keda on valitud, aga arutada saavad ju kõik ja selles mõttes on kõik teretulnud kaasa lööma. Ka need, kes on kriitilised.